בשעת דער צוזאמענקלייבן איז פארבונדן מיט א מאורע, מיט א פאסירונג וואס איז ניט א מאורע של שמחה, אדרבה נאך היפך פון שמחה, דערנאך זאגט מען אז בשעת מען קלייבט זיך צוזאמען אין דעם טאג, במילא איז הימים האלה נזכרים, מען דערמאנט זיך אויף דעם מאורע, און דאס זאל דינען א התחלה אז מען זאל בכל שנה ושנה ביום זה, ואדרבה בכל שנה ושנה נאך מוסיף זיין מערער נאך ווי ס'איז געווען בשנה שעברה, אויף עבודת השם בשמחה ובטוב לבב. איז דער נקודה הביאור בזה איז, ווי דער אלטער רבי מבאר אין תניא, אז די ענין די שלילה פון דעם ענין העצבות, און זאגט אז דאס וואס ס'קען ערלויבט ווערן איז דאס דער ענין המרירות, און ווי נאר ס'דא דער ענין די עצבות דארף מען דאס שולל זיין ככל האפשרי, און אויכעט די מרירות דארף ברענגען צו די תועלת וואס איז דא אין די מרירות, ווי מען זעט אז בשעת מען איז זיך מתמרמר, מען איז ניט צופרידן פון א ענין, און ניט צופרידן אין א שטארקן אופן, דארף דאס ארויסברענגען, וויסנדיג אז המעשה הוא העיקר, דארף דאס צוברענגען צו דעם מעשה בפועל, און אזא מין סארט מעשה, א עיקר'דיגע מעשה, און די מעשה זאל זיין נאך מער בשמחה ובטוב לבב, ווארום זי קומט כיתרון האור מן החשך, פון א ענין וואס רופט ארויס מרירות, איז דאס ביי אים מוסיף מרץ און רצון און תשוקה. נאך מערער טון ווי ער וואלט געטון לולא אט דעם מאורע אין כל ענינים טובים, און טון דאס אין אזא מין אופן אז דאס זאל דערויף זאל אויך זיין ניכר דער יתרון האור מן החשך, אז דאס קומט דווקא מתוך מרירות, און זעלבפארשטענדליך דאס איז דאך א ענין א צד השווה אין אלע מאורעות וואס זיי ברענגען צו מרירות, דארף אויכעט זיין בכל מאורע ומאורע א נקודה מיוחדת, וואס בשעת ס'רעדט זיך וועגן א ענין פון א יארצייט וואס די נשמה געפינט זיך אין אן עולם שכולו טוב, ביחד עם זה אין עולם האמת. ווייס זי דארטן וועגן די גרויסקייט פון די זאכן וואס מען קען אויפטון דווקא בעולם הזה, אנהייבנדיג פון דער ענין פון תורה, וואס תורה לא בשמים היא, און וואו קען מען אויפטון חידושים אין תורה, איז דאך ווי דער אלטער רבי מבאר אין אגרת הקודש, אז פותר זיין א ספק אין תורה. על אחת כמה וכמה פסק'נען א דין אין תורה, איז וויבאלד אז לא בשמים היא קען מען דאס דווקא אויפטון א נשמה ווי זי געפינט זיך בגוף דא למטה. על דרך זה אויכעט אין ענין המצוות, איז דאך גן עדן זאגט מען אויף דערויף ימים אשר אין לי חפץ בהם, דארט איז נישט שייכות דער ענין פון קיום מצוות מער ניט ווי לימוד התורה, ווארום א מצוה איז עניינו איז פארבינדן א גשמי'דיגע זאך פון עולם הזה, אז דאס זאל ווערן א צוותא וחיבור און א שליח פון דעם אייבערשטן, אויף מאכן פאר דעם אייבערשטן א דירה לו יתברך בתחתונים אין נידעריגע זאכן, אין גשמיות'דיגע זאכן, וואס דערפון איז אויכעט פארשטאנדיג ווי אזוי אט אט די מרירות וואס איז געקומען צו א מצב ומעמד וואס די נשמה אין איר מעמד ומצב דארף אנקומען צו דעם עזר, צו די אברים גשמיים פון א אידן וואס געפינט זיך אין עולם הגשמי, אז ער זאל, אז זי, די אברים גשמיים זאלן טון די דברים טובים אדער לערנען תורה וכיוצא בזה, בשליחותה, ווארום ביי איר אליין האט מען צוגענומען אט די מעגליכקייט מאיזה טעם שיהיה, מ'האט אבער געלאזן די מעגליכקייט פאר יעדער אידן. און אלע אידן על אחת כמה וכמה הקרובים והשייכים, אז זיי זאלן זיין די שלוחים און זיי זאלן דאס דורכפירן לזכות ועילוי הנשמה. און אין דערויף איז אויכעט בפרט אז ס'קומט א טאג פון יארצייט, וואס די עליה איז דאך בכלל בכל יום ויום, און ווי נאך מערער ווי שטייט דאך בכמה ספרים, א יעדער תפילה איז א ענין של עליה, ווי ער זאגט אין מדרש א תפילה איז דאס דער ענין פון א סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמימה, וואס דורך אט דעם סולם גייט מען ביז אין השמימה, א ענין של עליה, איז דאך דא לכל הפחות ג' עליות בכל יום, איז אבער דא פון צייט צו צייט אן עליה שלא בערך, בדוגמא פון די תפילות שבת לגבי תפילות פון ימות החול, ועל דרך זה אויכעט בענינינו די דוגמא פון די עליות פון יארצייט לגבי די עליות פון אמירת קדיש במשך אחד עשר חודש וכיוצא בזה. וכאמור, זאל זיין אריכות ימים ושנים טובות ביי אלע עלטערן און ביי די זיידעס און די באבעס, און מען זאל טראכטן וועגן די עליית הנשמה ביז צו אבות העולם און צו אמהות העולם.